Биз охуйгъан гьали бу китап бар чы, китапны язгъан адамны аты кимдир? Абдулфаттагь Абу Гъудда. Бу китапны аръягъына къарасакъ, шунда язылгъан. Охуйгъан китапны атын билме тарыкъ, автору, муаллифи. Къайсы йыл тувгъан? Вулида сана 1336-нчы йыл. Шу гиччи санавлар язылып тура шу ерде. Бу бусурман йыллары булан. Гечинген, тувуффия саната, 1417-нчи йыл гечинген. 1417 болса, бу йыллардан нече йыл бола о? 97-нчи йыл бола бугъай. Гьали 1997-нчи йыл бар чы. Шо заман гечинген. Айса кёп болмай, бир 20 нече йыллар бола гечингени. Рагьимагьуллагь, рагьмат этсин. Бу Абдулфаттагь Абу Гъудда бек уллу алимлерден болгъан, мугьаддислерден болгъан. Бек баракатлы китаплары бар. Кёп китап язгъан адам да дюр. Шо язгъан китапларыны бирисидир шо биз охуйгъан китап. Аты не затдыр биз охуйгъан китапны? Мин адабил Ислам деген китап. Гьали биз муну башын охудукъ. Башын охугъан сонг, мунда янгы биринчи эдепге гиришежекбиз. Мунда бизге не айтды гьали о, ону охуйгъан заманда башын? Бизге айтды, адамны, деп айта, кёп этеген амалындан эсе кёп эдеби болса яхшы, деп айта. Ай, этеген амалы лучше аз болсун, эдеби буса кёп болсун, деп айта. Сиз охуй туруп билежексиз, онда бара туруп, адам шунда язылгъан эдеплени юрютмеген заманда, бир-бир эдеплени, гьатта адамны ожагъын бузуп къоюп болагъан затлар бар, эдепни юрютмеген заманда. О саялы адамны эсине гелмесин, шу эдеп бар, бир адамны бир яшавунда этип къойса ярайгъан зат, этип къоймаса ярайгъан зат деп. Адам бу ислам динде эдеп деген зат лап да уллу, оьрдеги даражадыр. О саялы эдепге бек агьамият берме тарыкъ затдыр. Биринчи эдепни муну башлай туруп геле, иза дахалта, тутдугъузму иза? Иза дахалта дарака ав харажта мингьа, фала тадфаъ бил баби дафъан анифан, ав тадагьу янъаликъ ли затигьи би шиддатин ва унфин, фа инна гьаза мунафин лил лутфил ислами аллази таташаррафу бил интисаби илайгьи, бал агъликъгьу би ядика игълакъан рафикъан. Сен, деп айта, уьюнге гиреген заманда яда уьюнгден чыгъагъан заманда эшикни, деп айта, бек япма, деп айта, уруп. Ва онда къоя къойма, деп айта, оьзю ябулагъан кюйде. Аваз этип, бек къатты кюйде, аваз болагъан кюйде къоя къойма, деп айта, эшикни йиберип. Сен оьзюнг шо ислам динге къысагъан ислам дин, деп айта, шо ислам динни юмушакълыгъына къыйышмайгъан затдыр. Ислам динни юмушакълыгъына гери урагъан затдыр шу этеген зат, деп айта. Нечик эт, деп айта, эшикни ябагъан заманда, деп айта, шу эшикни юмушакъ кюйде тутуп, эшикни юмушакъ кюйде яп, деп айта. Ва лааллака самиъта ма раватгьу ас-саййидату Айша радияллагьу ангьа мин къавли Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам. Болма ярай, сен, может, эшитгенсен, деп айта, Айшатны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сёзюн айта туруп, риваят эте туруп, шу сёзню эшитгенсен, деп айта. Инна рифкъа ла якуну фи шайин илла занагьу, ва ла юнзагьу мин шайин илла шанагьу. Эгер бир этеген ишингде, бир затынгда юмушакълыкъ болса, деп айта, шо юмушакълыкъ, деп айта, этеген ишингни, этеген затынгны безендире, деп айта. Шону арив эте, деп айта. Эгер этеген затынгда, этеген ишингде шо юмушакълыкъ тайса, деп айта, шо этеген ишингни аривлюгюн, шо безенмеклигин тайдыра, деп айта. Гьали бу ерде янгыз мурат тюгюл, сен оьзюнг уьюнге гиреген заманда яда уьюнгден чыгъагъан заманда сеникине. Бу ерде мурат башгъа тюгюл. Сен башгъа адамны уьюне гир, яда оьзюнг уьюнге гир, яда башгъа адамны уьюнден чыкъ, яда оьзюнг уьюнгден чыкъ. Эшикни ябагъан заманда нечик япма тарыкъ? Юмушакъ кюйде, аваз этмейген кюйде, къакъмайгъан кюйде эшикни япма тарыкъ, деп айта. Альгьамдулиллагь.